Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond-, weekend- en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kulturu TV, en zoals we hier zo waren, hier in Osser, dan u kon miti wan groep hier zo en ze roepen zichzelf de street media. En ik wil toch wel van ze vragen, ze zijn bekende mensen, bekende sprekers van ons. Fa den man ervaar, ja, yu kan taki a structuurvergadering dyaso, bai taki onbekende van ons, fa yu ervaar a structuurvergadering? Ya man, ya man, ya man, ya man, mi e bari odi. Den wan san no ben de dya, nanga den wan san ben luku tapu a media, tapu telefon na oso, un volg a Facebook. Wel, het was prachtig fu gi wan kadervergadering. Ya man, echt a ben bun, a ben bun. A no wan massa meeting, hè. A no wan massa meeting, na wan kader meeting. Dus dadelijk den man no mus go taki taki na massa meeting, luku oso. Nee, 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 na wan kader meeting. En yu e si toch, kader meeting fa a ben de. Succes. Ja. Succes. De hermisi kaba is teruggehaald. Ben je blij daarmee? Helemaal, helemaal, helemaal. Yu sabi dati na san a volk ben verwacht so langa. O langa un ben angri fu misi kaba. Un sabi taki no wan tweede misi kaba no de moro toch. Baka ex-president, baka meneer Bouterse na misi kaba. Mi no si no wan trawan moro. Misi kaba. En echt, a volk breiti. Den wan san misi en wel, now den man o kon now. Want a massa meeting no bari ete. Dus te a massa meeting o bari, dan a volk kan sabi taki misi kaba de ini a heat. En un sabi toch, ala den aanhangers, ala den sma fu misi kaba, ala den sma san wani si misi kaba, un kan kon te a massa meeting bari, un volg a media. Ja, maar was je blij met de boodschap? Ja, maar echt blij. Ik ben echt blij, hoor. Maar die speeches? Ja, mi ben feni, ja, toch wel, hè. Maar mi misi wan sani wel, hè. Mi misi taki mi no si mevrouw Ingrid Bouterse tapu a podium. Maar ja, a sa abi eri fu san ede, maar yu sabi taki mevrouw Ingrid Bouterse na wan vrouw san altijd big up. Baka Bouta de na mevrouw Ingrid Bouterse. En we de a power. Strong, we strong. Na mama fu pikin na pe, yu sabi taki na eri o kari kondre nownow de. Dus we big up en. We big up en. Un misi en wel, ya. Want mi no leigi moro furu no, mevrouw Ingrid Bouterse mi kon dya. Yu sabi toch, maar ya. A no ben tapu a podium, dus a sa abi eri fu san ede. Yu sabi toch, maar we big up en, en we tan big up en door altijd. A street media o big up en. Ja, maar nee, duidelijk. Zoals ik heb aangegeven, zagen we een spotje gisteren op Facebook en niemand anders dan street media zijn, ja, een stelletje heren die eigenlijk taki, ei, yere, yu sabi san, ei, we bondru kon na wan hara sani gi NDP. En hier heb je geen onbekende, Ajay. Yu sabi, Ajay, hoe gaat het met je? Alles rustig? Lang niet gezien in de media? Nee, met mij gaat het. Volk van Suriname, mi de, want omeni sma e taki boi de, man e yere mi moro, mi no e taki moro. Maar mi de, mi de. We volgen ala sani san yu sa. En ik heb geloof dat de NDP die verkiezing gaat winnen. Ja, wat vond je van de speeches vandaag? Het was goed, perfect. Alleen had ik meer verwacht. Meer verwacht in de zin van? Bepaalde sprekers. Yu sabi toch, mi ben verwacht mevrouw Ingrid ook toe, dat ze ook zou praten. Maar het was goed. Het was goed. Misi Kaba is terug. Hoe heb je dat ontvangen? Ik was blij om te zien. San mi wani taigi a man, welkom baka ini a partij. Mi breiti dati yu doro ini a partij. En laten we het harde werk gaan doen om die verkiezing te winnen, om Suriname te redden uit de crisis. Want a no zomaar we feti, a no zomaar we taki ini a media ook toe. A no zomaar un wani dati NDP mus wini a verkiezing. Wij willen die verkiezing winnen om Suriname uit die crisis te halen. Ja. Ja, ja, nee, duidelijk. We hebben je lang niet gezien in de media. Fa waka, alles goed met je? Yu e teki wan rust, yu e teki wan pauze. Leg den sma uit even. Ik had even pauze genomen, leki fa a volk sabi, wan pikin probleem ben sa even. Den man ben wani stop mi, ma wan sani den man mus sabi, no wan sma no man stop mi. Weet je wanneer ga ik stoppen met praten? Te mi dede. Dan ga ik stoppen met praten. Maar ik ga blijven praten voor het Surinaamse volk, zolang a no e go bun mi o tan taki. En ik ga blijven praten voor de politieke partij, de NDP. Want wij moeten die verkiezing winnen, want zo kan het niet doorgaan. Nanga a regering disi, want efu a regering disi tan aan de macht, dan na dede wi o dede, dan un kan gwe fu a kondre. Want omeni sma e gwe fu a kondre kba. Maar de NDP gaat die verandering brengen, de NDP gaat die liefde terugbrengen, de NDP gaat die eenheid terugbrengen. Want dati un abi fanowdu, vooral ini a ten disi now, want a lobi no de moro, wi e feti nanga makandra, wi e luku kleur, a sani dati mus stop. Wij moeten niet kijken naar kleur. Hindustan, Javaan, Creool, Indiaan moeten bijeenkomen en laten we Suriname samen redden, want dat kunnen we alleen samen doen. Ja, ik zie, we kari usrefi de street media. Je maakt deel uit van de groep. Wat doe je precies? Ik ben blij dat ik in de groep ben, dat ik ook mee mag doen. A groep disi na a groep san e taki gi a volk, san e bescherm a volk, solanga a no e go bun, dan wi o taki. Ja. En dati nen, yu sabi, we blijven praten voor het Surinaamse volk. Un no e luku kleur, leki fa mi taki, un no e luku kleur. Maar we blijven praten voor het Surinaamse volk. Ja, ja. Nee, duidelijk. En niet te vergeten, we hebben hier ook Bix. En Bix maakt ook deel uit van de street, leg me uit. Street media. Street, maar waarvoor staat het? Het is gewoon een bundeling van al die jongens die over straat spreken, toch? Je had die hun mening uiten, hun vrije mening uiten. Dus nu zijn we in een bundeling, samen bijeen. Dan denk ik dat we sterker uit de bus komen zo, toch? Dan hebben we een stem. En wat hebben jullie als doel? Wel, het doel is om NDP te ondersteunen. Yu sabi toch, niet voor alleen de NDP. Ook in het bijzonder de First Lady, ex-First Lady. Ja toch? Zij is iemand die aan het karretje trekt, yu sabi toch? Ja toch? En dan wi gi haar volle ondersteuning. Ja. Wat vond je van vanavond, de speeches en al? Ze waren goed gemotiveerd, de speeches, yu sabi toch? Hopelijk dat de man poti werkelijk a daad drape, a woord. Dat de man kan doen leki fa de man e taki, yu sabi toch? Want het volk wil nu iets zien waarin ze kunnen geloven. Want wat er is gebeurd de voorgaande jaren, alles was gebaseerd op leugens toch, yu sabi? En den sma stel teleur, yu sabi toch? Dati te yu bigin nanga wan lei, yu abi fu eindig nanga wan lei, yu sabi toch? Want a tru no drape. Ja. Ja, ja. En terug van weg geweest, Misiekaba? Ja man, ai, a ben de wan primeur. Ai, wroko, ai, het was goed. Ai. En yu si dati a man abi aanhang, yu sabi toch? Yu sabi, mi wani motiveer de jongeren fu stem tapu Misiekaba. Yu sabi toch, a man de ini a flow, yu sabi toch, hij heeft zichzelf bewezen. A man no wani bemoei nanga model moro, a man trek het terug. Yu sabi toch, a man charge bun, a man kon baka en yu si dati na, yu sabi, spektakel. Ja, ja, ja. Maakt het dat moeilijk voor andere politieke partijen, de komst van Misiekaba? De komst van Misiekaba is weer een, is nog een troef toch? Nou, maar de NDP, Brunsi ben kari a man go. No, a no e wroko. Thuis is thuis, thuis blijft thuis, yu sabi toch? Un NDP, un no e leki, yu sabi toch? Los van een paar verraders, maar un no e leki, yu sabi toch? Un na orsi wi e teki. Thuis blijft thuis. Un na no wan sei e go, want te yu go drape na vreemd. Na vreemd, yu ben in een vreemde omgeving, a no e wroko. Yu sabi toch, te yu de a oso na oso yu de. Ja, maar overal was je tevreden? Met wie, Misiekaba? Nee, dus met a structurenmeeting, no? Of kadermeeting? Ja, ja, toch, je ziet hoe druk het was. Dat is een kadermeeting, is geen massameeting. Ja. Nee, duidelijk. En u hoort het hier van de street media en niemand anders dan Dodo. Dodo, fa yu ervaar a sani tide? Zo, goedenavond. Fa mi ervaar en tide, a ben bun. Ja, en a presi ben druk. Dan a no wan massa meeting, ma a ben druk. En a bun gi mi, a switi gi mi. Ja. En u bent tevreden nanga de speeches, u haalt wan boodschap eruit? Mi de tevreden, ya. Mi no de so tevreden, ma dati omdat mi sma no taki. Ma di mi si Misiekaba kon, dan breiti. Dan mi si taki a Mbappé kon baka. Dan mi breiti. Ya. Ya, ya, ya. Yu taki wan sma tapu san yu e reken no taki, over wie heb je het? Tante toch, luku san weri. Maar heb je gevraagd wat de reden is? Ya, mi yere a reden, daarom meki mi taki. Wi o abi fu de, wi o abi a tantu taki un mus hori un stil, dan wi e hori un stil. Ya. Want a no man, mi man taki tide moro, a no don na den sma. A don na ensrefi, a vertraag, dan a no man taki tide moro, want a kisi a sani lati. Nee, duidelijk, duidelijk. Maar yusrefi, yu kon, yu si a model, yu si a motion tide, yu si a drukte. Wat zegt je lichaamsgevoel je? Wat mijn lichaamsgevoel zegt, me zegt, kon miti a verkiezing. Wi o wini a verkiezing. Daarom meki mi no wani confuse a sani, mi wani un tan na makandra, power, winsi san psa, kon hori anu makandra fu un kan wini a verkiezing, un no meki tra sma feni stof tapu unu. Dati mi ben wani taki. Ya man, ya man. Nee, duidelijk. Je komt van eigenlijk de ABOP, hè? Je komt van de ABOP, hè? Jawel, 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 jawel. Yu e flirt nanga den man ete? Nee, helemaal niet, helemaal niet, want nownow de mi de na oso kba. Suriname, goedenavond en internationaal, goedenavond of middag. Ja. Ja, maar hoe heb je het vandaag ervaren? Hey, het was een hele drukke kadervergadering en ik stel het zeer op prijs, man. No abi de tapu en presi. Jawel, jawel, jawel. En a boodschap? A boodschap ben de duidelijk gi ala sma. Dus tuurlijk, un volg de instructie. En tuurlijk, un go mee nanga den san den sprekers taki tide. Ja, maar san na a meest belangrijke wan san yu haal uit ala den speeches? Nou, fu mi ben sidon arki, na mi arki André Misiekaba. Yu sabi, want den trawan mi ben arki eerder kba, dus mi poti a aandacht moro tapu André Misiekaba. En mi si taki, yo, André Misiekaba kon na oso, en dati na wan fu den kanjer baka wi NDP. Sowieso wi e snapu baka a man, wi e kraka a man nanga ala den tra sprekers. Dus wan fu den voornaamste sani na taki un bondru en un wini a verkiezing. Dus dati na wan fu den speerpunten gi mi. En wi o kenki a systeem. Ja, André Misiekaba is terug. Yu e si leki na wan troef? Helemaal na wan troef, wan as ini a heri troef. Yu sabi, dus wi e stel en zeer op prijs en ondersteun a man tu. Meki a kon en wi o du en leki fa wi ben gwenti du en kba. En zeker, wi gaan voor de overwinning. Ja, als je kijkt naar de NDP, dan zie je verschillende bevolkingsgroepen. Yu sabi, en mi denk, Misiekaba na a troef fu hari eigenlijk den sma vanuit, niet alleen mensen van het binnenland, maar yu sabi a man tranga drape. Sabi den sma, den Okanisi sma, Saramakaners. Yu denk taki a man o klari a target dati? Zeker weten, zeker weten. En a man bewijs tide neti kba nanga a aanhang fu en san a man kon dyaso. Daarom wi e pori ala den aanhang fu Misiekaba dati un tan ondersteun en. En tuurlijk ala den tra members fu NDP tu, un tan ondersteun den man. En mi e taki nanga ala den sama fu busikondee taki, wi e luku taki yu mus de busikondee sama fosi yu kon a NDP. Solanga yu de wan Sanaman, yu e fii yusrefi enke Sanaman, a no a trobi fu na Aluku, Okanisi, Saamaka, Pamaka, Matawai, anga Kwinti. Wi e luku a sani de na NDP. Wi e luku taki wi na wan Sanaman, en so wawan un kan bow a kondee ya. Ne meki wi e taki un ondersteun ala den kaders fu NDP enke fa a ben de tide. Ja, man. Thank you, King Nano. En niet te vergeten hier die Indiaan. Die Indiaan die de hele tijd daar zo is in de media. En ik vraag me af, taki, hey, so leisi mi aksi misrefi. Un du wan interview, Karwa, boy, so leisi mi opo a kranti, man, te mi denki, bigado, a man no dede, jongen. Weet je toch? Zoveel opschudding. Is dat een beetje achter de rug? In feite wel. Ik hoor niks meer van die mannen, want die mannen weten zelf van, ze kunnen niks doen. Het is alleen maar bluffen. Dus mi no e luku den man srefsrefi. Ja, ik heb bepaalde gasten gezien in de stad. Di den man e si mi, a geti den man e dok. Dan zomaar den man e meki bari tapu Facebook dati Karwa, wanneer Karwa tegenkomen, den man o du dati. Maar het is gewoon bluf. Sabi toch, na gewoon den man feni wan camera, den man e taki wantu lawlaw sani, ma te a kasa kon a werkelijkheid, den boy e biber gewoon. Dus ja, maar we gaan niet vechten, toch? Nee, ik bedoel, sowieso niet. Den man srefi, yu e si, den man taki, den man no de in staat fu feti nanga mi. Ja. Snap je? Je bent een heel kritische Indiaan, een inheemse, mag ik het zo zeggen? Trouwens, yu a no inheems, yu na yu moksi, hè? Yu sabi toch? Ik voel me Indiaan. Oké, je bent een heel kritische inheemse, yu sabi toch? Mensen kritisch denken, yu sabi toch? Yu volg a sani tide, yu na wan man san e kon op ook tu gi den inheemse. Yu kisi a boskopu san yu ben wani yere tide na a vergadering? Ik ga je eerlijk zeggen, dus mi kon, mi luku a sfeer, a ben druk, mooi, maar ik heb geen van mijn sprekers gezien. Ik weet niet waaraan het ligt. Maar ik heb geen Indiaan gezien tapu a podium. Dus mi hoop taki den man herstel a sani dati, un na fosi kondreman, yu sabi toch, un sten e teri. Yu sabi toch, en ma yu ben mus go. En in feite wel, ma di mi doro lati mi reken den man seti den programma kba, ala sani. Mi reken tak' mi o si den man tapu a podium, mi no si den. Yu sabi, ik ben wel een beetje teleurgesteld. Mi hoop taki ini a volgende meeting fu NDP, taki den man poti den sma fu mi taki. Ja, want ik ben toch een beetje teleurgesteld di mi no si den sma tide tapu a podium. Ja, ja. En overal a boskopu? Kijk, a boskopu, kijk, san mi wani gi NDP, den boskopu ben bun, mi yere, ma bijna na soso den owru boskopu mi e yere. Mi no wani yere den sani dati moro. Mi wani yere san o psa. Yu sabi toch, mi wani si action, want den sma na action, den sma wani si tak' ei, luister no, den man disi weri un ede kba, 4 yari kba, 5 yari, now un o teki abra baka, wat gaan we nu doen? Mi no wani yere den, un yere a CD dati, we willen nieuwe CD, un wani yere san o psa. Yu sabi, èn mi sabi taki a fesi fu a partij tide mi no sabi san psa, hè. Want ik ben een beetje teleurgesteld. Yu si tak' mi weri dya a fesi first, Bouta vrouw. Ja, en ik zie eigenlijk hele street dingen media, de echte baka. Ben kon verwacht tak' ei, mevrouw Ingrid Bouterse o bombeling, yu sabi toch, o seki a publiek. Helaas, ik weet niet wat is gebeurd. Mevrouw Ingrid, mi e roep yu op. Tak' meki den man, of na druk den man e druk yu gwe, of den man e plei wan 1-2, meki a 1-2 dati no plei, meki a sani kon a fesi. Yu na fesi fu NDP. Un no e discrimineer, un no e kan, ma yu na fesi fu NDP. We willen je zien, we willen je horen. Un wani yere a boskopu. Yu sabi, un wani yere a boskopu, want yu na mama fu kondre. Yu sabi toch. Mi si tak' mevrouw sidon drape ete, dadelijk mi o waka go, mi o go pingi en even tak', heb je niet gehoord? In feite, mi ben kon yere a boskopu fu yu. Ja, want eigenlijk heeft elk persoon heeft een fan, hè? Yu sabi, yu abi wan soort fan, baka san yu snapu. Yu sabi, ja, Misiekaba is terug. Wat betekent dat voor jou? In feite, un ben verwacht kba tak' Misiekaba ben de tapu na bakadoro kba fu opo a doro fu lon kon ini baka, want je kan nergens anders gaan. Sortu partij yu man go moro ini Sranan? Ala den partij, NDP na beste partij san yu kan kon. Yu kan gwe even, ma yu abi fu lon kon a oso baka. En dati Misiekaba si op tijd. A man si op tijd tak' luister no, mi no kan go na no wan tra partij moro, a man kon na oso baka, èn di a man kon na oso, a man dus, a man ben mankeri na team. Èn now na team compleet. Dat is een hele andere energie, moet ik gewoon echt ook toegeven. Fu a boi, den papira san a boi trowe kon tapu a mata, un na strati, un de tapu a street. A man taki, bijna a man taki gi ala sma kba, den tra man ben de gewoon entertainment, ma Misiekaba bombel den, èn dati un ben wani yere. Dati un ben wani yere. Èn a man e durf, èn hoe die jonge vent, Ashwin Adino, vicepresident, mi lobi a man gevaarlijk. Den boskopu san a man e durf fu taki den sani. A man de leki mi, san a man firi taki a man o taki, a man no e kon skoifi en taki, pikin kesekese de, man e bigin e lonlon, feti bigin e suku post nanga den sani dati. Wroko gi a partij. Kon bigin wroko baka 25 mei, dan pas wi o luku sortu post de. Un no bigin e lon go suku post nownow, post no de. Of de knikkers moeten binnenkomen. En we moeten meer dan 20 zetel, 25 zetel un wini. Dan pas un kan taki over regeren nanga positie. Efu un no doro den sani dati, un no doro 16, un no, den man o bombel un, un sabi fa den partij dya, den man ini a kondre dya lagi kba. Meer dan 20 zetel, dan un de ini a regering. Dan pas un kan taki over positie. Maar vandaag was het echt, a no wan massa meeting, maar kadermeeting. Het was goed. Goed. Ik ben tevreden. No man, thank you Karwa. En u ziet het en u zult denken, hè, dat sprekers zijn van Kulturu TV, et cetera. Zo toevallig is dat. Maar we hebben hier niemand anders dan Commewijne Baas. Commewijne Baas, woro, gi mi en, watyo, watyo. Goedenavond, goedenavond iedereen. Goedenavond. Salam alaikum, salam. Slamat, nee, 's avonds, slamat bengi. Slamat bengi. Ja, slamat bengi. En Commewijne, Suriname. Commewijne Baas de dyaso. Ala den mannen, mannen, mannen. Ala den vrouw, vrouw. Ala den yune. Ala den kange. Ala den bai. Commewijne Baas de dya nownow de. Mi kan bigin e taigi unu tak' a sani o hiti, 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 hiti. Oké, hiti. Fa yu ervaren a sani tide? Tide, mi kon dyaso, di mi doro dyaso, mi e si tak' ei, soso vreugde, ala sma e kon ini oso kba. Dus, ai, dus mi breiti fa mi si a opkomst, a opkomst ben bun, na wan kadermeeting. Dan mi si tak' a heri kadermeeting, echt a opkomst ben bun. En dan mi lobi fa den sprekers taki. Wan spreker leki Misiekaba, mi breiti fa mi si a man baka. Na man na a hetman srefi fu a heri partij srefi, san altijd ben tyari en waka. Dus mi breiti fa a man doro baka. Mi si wan Karta Bink, san kon ook tu, mevrouw Ansadi. Mevrouw Ansadi san heri dei e wroko nanga mi tapu a veld, a sabi san mi e bedoel. Tak' ei, mi wani si twee, vanaf oktober te a wroko bigin e start, toch? Dan mi wani si den sma mus e bewegen tapu a strati. Den mus e bewegen huis aan huis, toch? A no ten fu e sribi. Na 2 uurtjes nomo un abi fu fanowdu. Dati na vanaf 5 uur tot 7 uur, huis aan huis. Winsi un wan hari e go miti nanga 10 yuru, dat mag. Ma dati na later, dati na januari, februari ten. Maar mi breiti, toch? Dus daar te meneer Abrahams teki a vertrouw, een campagneleider fu de Hara sani, dan wel, o de tapu a veld, dan na bewegen, bewegen, bewegen. Dus, Ma san yu ben feni fu den speeches? Die speeches ben echt mooi, mi ben lobi fa den taki. Dus san mi bo taki, mi bo taki van den mus go doro, den mus go gewoon doro en ze waren echt krachtig. Vooral bij Adin, bij Adin en Misiekaba, mevrouw Jenny Simons. Dus mi ben lobi en, ma a enigste sani san mi no yere, mi no yere mi first lady, Ingrid Waldring-Bouterse, maar a abi iti issues, en zij dan no kon. Dus, maar no hard feeling. We go doro, we go doro en we gaan ervoor. Suriname, un de ready, ready ba. Vanaf oktober, te un lusu kon tapu a strati, dan un de ready, ready, want dan na no time to lose, dan na heri dei un e lon a veld, kon miti nanga 2025. Ja man, no more lon a veld. En we gaan het volgens mij afsluiten hier met Dada, Dada. Dada, hari kon a disi even toch? Dada, suba? Dada, ja, Baita ben wani taki wan sani? Oké, dan gaan we het met Baita afsluiten. Dada, fa yu dan ook tu wan man san e lon kritisch, yu sabi, about, ja, wat je hoort en dergelijke, de speeches. Yu sabi, heb je boodschap, ga je met een boodschap naar huis, nanga wan positief mind? Wel, mi ben lobi a motion, yu sabi toch, mi si wantu sprekers. Mi ben lobi fa meneer Adin taki, mi lobi fa meneer Misiekaba taki, yu sabi toch. Maar toch Dada no de so tevreden, mi no kori yu, Dada no de tevreden. En yu sabi sanede meki Dada no de tevreden? Mi sabi, a vrouw. Mi no si a vrouw tapu a podium toch. Dati meki mi no de tevreden. Dati a bestuur sa sabi dati. Ma mi Dada no de tevreden. Omdat mi ben wani si first lady tapu a podium e taki tu, want na winsi fa first lady de ini a motion tu. Dus dati wan hinder mi even ini a neti. De rest, picobello. Picobello. Misiekaba is terug. Wat betekent dat voor jou? Mi breiti leki san ala den man taki, mi srefi breiti. Yu e si tak' na wan fu den schakel kon baka, a puzzelboek e kon compleet now. Wan den pisipisi e fasi kon baka, pap, pap. Yu sabi toch, wan pisi fasi kon baka tide, dus wi e luku sortu tra pisi e fasi kon ete fu meki a puzzelboek compleet. Ma mi si tak' a puzzelboek e seti kon netjes ba. Dati na 100%. Dus meneer Misiekaba, welkom. Teki yu big up. Is hij een troef? Kon miti den tra politieke partij. A no taki na troef, a man na wan topschakel toch. Yu e si openlijk toch. A no taki na a man na wan troef, a man na wan topschakel, dus yu na leki san mi taki a puzzelboek. We moest stellen, want Bravo ben wani a man ook tu. Ya, Bravo ben wani a man, ma suma o go, fa mi mus taki en. Boi, mi no sabi yere, suma wani go na wan sungu boto? Suma wani go na wan sungu boto? Mi ben de ini Misiekaba presi, mi no bo go na ABOP. Dus kon hori en netjes, yu sabi toch, dus. I'm sorry, meneer VP, I'm sorry. Taki a man kon dya, I'm sorry. Dan yu mus aksi a man kande san na yu beslissing meki yu go na NDP. Den man go aksi a man, den man no man kon weri mi ede. Ya, dati simpel. Ya, ma san na yu boskopu kon miti den sma? Sortu sma? De NDP'ers. Den NDP'ers, un mus abi un ede. Wantu tranga ede wan de, ete mi e si den. Yu sabi toch, wantu tranga ede wan de, ma un mus abi un ede. Un no du leki. Want a na, mi de zeker meneer Bouterse no bo wani a sani so. Leki na ini kampu, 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 kampu sani, yu sabi toch, dus un abi un ede. A sani na all hands on deck. Efu yu anu no de tapu a boto, a boto e maak stootkracht. Dus un poti un anu tapu a boto, hari en kon miti 25 mei, dati mi kan sori den orsi. No man, duidelijk. We gaan het met Baita hier zo afsluiten. Baita, yu ben wani bonk wan sani kon ete na ete. Ya man, sabi mi langa steek man bonk kon toch, kon na sede kesta. NDP toch, te yu luku a partij NDP no lobi partij, yu sabi toch. En mi sabi taki mi misi mevrouw Ingrid Bouterse, omdat dati leki fa mi brada bigin taki, taki a sma ben hari a kaart. Dati wani taki a no bedoel taki a ben hari a kaart, a ben bedoel taki Mevrouw Ingrid na wan sma san e wroko tapu a veld. Yu sabi toch, leki fa en masra ben wroko gi a volk na porso, a frow disi e wroko gi a volk tu. Yu sabi tak' a frow disi na heri binnenland, na ala sei, na ala sei den sma lobi a sma, pe a sma go, a sma e wroko tranga, want bun furu man ini a partij no e move leki a sma. Yu sabi toch, leki mevrouw Ingrid Bouterse. Pardon tak' mi e taki a sma yere, ma tak' mi e bedoel mevrouw Ingrid Bouterse. Yu sabi toch, a sma na wan legend ini a partij, èn a sma de fanowdu, a mevrouw de fanowdu ini a partij. Want a frow e wroko tranga gi a partij. San mi wani taki nanga a samenleving, a Sranan volk taki, un si a kadermeeting san ben de dya, un wakti gi a massameeting. Omdat mi e kari a heri bevolking, a Sranan bevolking taki, de jongeren, vooral de jongeren. Sabi toch taki, yu e si toch, vakantieperiode un de, sinds di den man disi don fo yari, no wan vakantieschool no hori gi den jongeren. No wan vakantiejob no hori, no de gi den jongeren. Yu sabi toch, krin kondre actie no de, taki den jongeren kan verdien wan pikin moni yepi den ouders, tak' den kan bai den skoro sani. Yu sabi toch? Terwijl di NDP ben de na de macht, na ala sani ben de. Yu sabi toch? Yu ben kan go suku wan pikin vakantiejob, yu e yepi yu ouders bai skoro sani. Yu sabi toch, krin kondre actie ben de. Yu sabi toch, vakantieschool ben de, yu ben kan go leri wan, den pikin ben kan go leri wan sani, yu e go sport a vakantieschool, nyan wan boru. Ma yu e si tak' sinds di den man kon sidon, neks no de, yu sabi toch. Daarom meki mi e taki nanga Sranan bevolking taki, un opo un ai. Yu sabi toch, un opo un ai nownow de, un no meki grap, un no slumber. Want yu e si taki a enige partij san kan tyari betre kon ini a kondre, want yu si kba toch san den man du ini 10 yari. Yu sabi toch, na door lei meki den man boycott a regering, meki den man lasi a verkiezing, na door lei. Ma a volk e si now taki no, na lei den man lei gi NDP. Yu sabi toch, disi. Dus mi e kari a bevolking baka taki 2025. Den jongeren, vooral den student, un sabi taki te un kba nanga skoro, un kba universiteit, a no skul maksi wroko un o go feni. A no swabber un o go swabber presi. Yu sabi toch, un e feni wan toppositie fu un verdiening, want un stuka, un meki un skoro af. Yu sabi toch, dus mi e kari a bevolking, un no slumber, dati 2025 e kon dya. Un stem massaal. Un stem massaal, poti NDP baka. Un poti den baka. Èn den man fu NDP, yu sabi toch, un wroko massaal gi a bevolking. Un wroko, brada, un no kon sidon tak' un o go sidon wakti positie. Of un o go sidon tak' un e luru so, tak' un wani so, so, so. No. Un wroko, un kon bijeen, un wroko. Yu sabi toch. Èn mevrouw Ingrid Bouterse, mi e bari, mi e snapu a wortu gi mevrouw Ingrid Bouterse. Want a frow na wan tranga frow ini a partij, san e wroko tranga. Yu sabi toch, luku now, den man ben taki waka about waka pasi toch, luku tide dei. Pe a ontspanning de nownow de? Yu sabi toch, a mi e kritiek den man ben lever tapu waka pasi, tak' a frow du disi, ma luku tide dei, san e psa tide dei? Efu waka pasi no de tide dei, ala sma sidon nanga oso, na wan spookstad un de. Yu sabi toch? Disi, a bevolking, mi e kari un, mi e meldu un, mi e meldu un baka, taki 2025, un poti en massaal gi NDP. Un poti en, un o si betre ini Sranan kondre. Big up. Ja man, big up, big up, big up. Ik weet niet, ik zie Biggs nog. Wakti, hori span, hori span, hori span, kom klaar. Biggs, even Biggs. You ready? 100? Ja man, mi ready. Luister, wat is aan gebeuren? A regering disi toch san sidon, ze hebben ons afhankelijk gemaakt. Weet je wat dat betekent? Afhankelijk zijn van iemand, van een persoon. Yu sabi toch? Ze hebben ons gemaakt tot bedelaars. Yu sabi san e gebeur? Te yu e begi wan sma, wan sma san abi makti abra yu, omdat a sma abi moni, kapitaal, yu sabi toch, dan yu e tron wan begiman. Dan san e gebeur nanga den man disi? Ze maken ons afhankelijk, yu sabi toch, dati wi e tron begiman. Dan yu kan lei so wan volk toch? Dus den man e meki yu e pina bunbun, dan den man o lei yu. Dati na san den man disi e du. Ma un no wani meki den man pina un moro, yu sabi toch, un abi wan mening gi unsrefi, wan stem gi unsrefi. Dati mi ben wani taki. Yu sabi toch, meki un abi wan stem gi unsrefi. Yu sabi toch? Ja man. En dan is dat ook duidelijk geweest. Ze roepen zichzelf de street media, dat wil zeggen, ja, de man fu a strati, kortom. Maar u ziet het, u hebt de beelden gezien, de speech van Misiekaba heeft u kunnen volgen, maar ook, ja, san a street media, den man e kari den man srefi, Dada Dodo Baita, Biggs, ala den man, Ajay, san den man feni fu a vergadering. Alston Sanayong is signing out. Un no hori noti lo, tan bribi ini unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Zondag 22 september, Zwarte Pijl in samenwerking met Poes Barbecue, the end of the summer party. De festiviteiten beginnen om 2 uur 's middags tot 10 uur 's avonds. Tussendoor om 12 uur en 1 uur 's middags twee reguliere competitiewedstrijden. Verder kinderattracties zoals springkussen, sminken, popcorn en een snoepkraam. Diverse kraampjes met barbecue, worst, bara, schaafijs, chips en koek. Live optredens vanaf 3 uur. Onder andere Royal Kawina, Amatare, Draistong, Unsayere Kawina, Zware Guys en One Man. Entree 10 euro. Kinderen tot 12 jaar gratis entree. Een gezellig dagje uit met de familie. Zondag 22 september, Zwarte Pijl, Prinsenlaan 991, Rotterdam. The end of the summer party. Je komt toch ook?